Nyamsumu ani da so ade ani dia bro ni panyina Sompa ba ebe sunima Sompa TV yabo Sompa ba ebe sunima Owa fide no to sompa Fato Sompa TV na ya wani pama o na unu arada ifisa gudie munsemo ubenya abrabo munsemo ubenya nyamsungu nsem ubenya anijie munsem ubenya enyumpa na kakuma ubenya yamaimu amanyosem ubenya osumpa dibra ubenya ninyina ubenya Sompa TV yabana papini suo Sompa die ema te fiapa Dakasia Trade and Porto Trobonsu Kwame Basayi Adomno aye ene eye kwasia da aye ohumumu June busome no ne de toso aduonu emienu afimpino ene aduonu no mu ensem aye ensem twerefo bro ahehua wonum ensasoso ema wosamufo pani so oru atabo aten wosamu ayi de ditie ene yesi adwa ye de som se Sompa 106.5 FM kasiye na shananson se ensam no etwamu ewo Sompa 106.5 FM akra no ejene ho secheramena ewo eye Sompa 93.1 asante mantam kropon kumase afei ayiko FM 100.9 kumase krona adamfo pa radio wonom so asomu topete ewo Paris France abuchimemu afei takwafo so asomu ewo Sompa 101.1 takurade fo so ehera ya wonom topete bebia eye Sompa 103.3 Tachiman Fonso asomu a wanam eshita eya Sompa 106.1 Sunyane Fonso eshelai eya Sompa 98.9 Nkranza eya Sompa 90.7 Afei Domanso eya Sompa 101.3 Udiko dano baby a FM stations apepianko mano wono Sompa 106.5 FM yeshahon mo a ubeti yenka every echichi ni benchen wonsan kan ya race canon na udiko dano why ne sa e de amaye Facebook no so yedamu live share ho sisia eya Sompa 106.5 FM Accra like page no emaye ne shenso ema afoforo no enya bi nhwe wi a wadwen kire bom frete na wodi ato ani abakire di ama YouTube no so edamu Sompa FM live www.sompaonline.com website ya esemufo pani adama ora tabu aten wakutire ni nyina poto kasa mu brofo ede akogu anu mu a ubetumi akokenkan bi na ene anopai ensam no de edi animu bi eni ensam a yede ma wona ni bi ene se papa yi wanya mfirihia no aduanan enum o kire se nipa bi abono agene nkwa de afi ensam kasache ede akọ ede ama Sunday school achechefo a wonum nyina wa matadisi asole nim ede ensam onumanyafo Canada akompre ko Japan wona ka se wo kire se MPP for ohia somdwe ena no sembia orabuache agya ko ebeka ye no Jennifer Queen wakasa bio watutu bia ma ne brutal na we NPF wonder ka se wan kire se no kure amanfo ka se petro kure bi ni o ma yimo wo mo senya no kure petro o ma yimo pa ebusia sempi ka ye nim ho enenanum anopai enuanum banu yesi adwa ye de esom wo empani se akukọ bi de wo hoi aya na wanim adekye enso ye dani a wotie efri wonini ano enti no ewosa wode wafidie no eto ha na yan kan che ose na KJC Company Limited ana so yesene emi ade ye no nsia kasie yi esom wo abena badu adepa kofi ni medini anopai mene obrempon na kwaku ampoma
Yama wakwa aba na fe yɛnhyɛ nkɔmɔ n'ase na yɛkɔ akɔpie mu ɛwɔ asantemantam mu. Awrawosɛm yɛ efiri asantemantam mu ɛba no ɛyɛ efiri manso datano. Na wɔkyerɛ sɛ papa yi yɛfrɛ no ɔpani yɛ abadududo na frɛ no emu odewu ahyia no kwafiri kwa mu wuo ya ɛnya asem kuma kora ya awrawosɛm kora. Na wɔkyerɛ sɛ wɔyɛ fiewura na wɔse wɔne ne tenant baako na sɛ ababa ko ne no atifie. En wonya kasakasa kakra ewo wo ntam enam so ema wo kire se ababa awayi enam so ekobo prosifo amane ema prosifo eba befa opani ya badu aredo na afre no emu odewu won befa no eko na kache na we eye allegedly ni enipa bi kan se papa yi won befa no ko prosifo akache no won anhu ni bio wokoya afi won mususu se prosifo abonu ma afi won yi no krampa wonu ahu se we de baabi adi wan kanena mu mirika asam kase na beto no wo yesu wo dwane a di mirika pa na prosifo esan kofa ne bio wo kofa no no wo san bo no a afi wo mu gya no a wo yesu wo kono a no ena kitijam wo gya mu to fam a wan so de ebio na mame ba ko a ye frɛ ne se ma me baki wono ena na asemi wo kyerɛkyerɛ mu e de a kyerɛ SOMPA kasefo ene yebusa ne se ne wo nya botre na wo nkyerem na tiefo nso enya bintie Anti ya wokuda ho ye mini abea no pepa tantene ni ama mini abea no every say kwasi ni fie no dia market e bia ha no wo atres and then 4 days no data no police station ababa ya one on hand dan ma ye beche and de ne bada ta me ma no wadi 120 years and bada data no police officer no say ne ba no so aye no so bia kula on fancha no on fa ne ba na ma no kwa ka asem bia wo ho data no inspector ne ka chen so wo kwa abibia ko ba na ma me ti ase no ba ti ni ko kuma se me ba ye pe no mo ka chen me na me ba enam beduru ha no na e okro if they na abo fa me nia no da self one ofo no omo da self one say adentin wa ko toilet woni toilet ana so woni toilet omo ogu no ana ya na tete toilet ni nyina na ode sra na ho say obi obagbo ni bia toilet no ebe ye no ntimi free wa tres ba na mo ka cha say me nia na boda na me me nia onyale osro police onko police station enti yakoko yi na yakoko tata ale be se no wo bia banana police ni sate so de cha fan be e sa ebu ode bu no no sori no odwane no mo che ne ba ni ba we jina na ti we jina na ni a police 48 inspector no wada aka no ko ne ka we bo na sum no we bo ha no we bo ha ana chanfan bet no mo de bo ne kokonkun a ana me ka cha police ni se ni pa no wante sa egu na mo bo no mo nya na mo fa na me ko hospital akwasi ba fa ye ne ka bi obo bia let ya man police for instance we dwane nku ade wo mu nyi no amfa na man na me ko wa ta san ko ka cha assembly man no ono mo ka sa no mo say imagine 15 million ma ba no pay ya na me 15 million na ba be sa ne so mu nyi no was a banana sa kwa each and fabet and so side baba and so Johnny baba be water sa and your brother that so police for baba to no nyane kokola police for na bu na kunu mi gira hobby and one woman ni pa what that kind of police for wo na obi aboli be inspector no so bomi ni ani na mi gira hono mo so mo so me bua police ni me gira kan tira me say asama make na e nkontompo na case ni say ni tenant ni say we be credo asini pu mi blast aka ni 1 month won tifie ho wo hwehwe na ohu no enti the credo asipuno num sane be ya oba obehunu no aba beje ki awo ne ho no na wo hu na aka kire ne say aka wo bo so me ba ko no wa tu enti say wo he na won tena fie be mu tu na fie awo tena wo mpla nya hwe asem ni nyina no na abusia joining yan wo Facebook aya SOMPA 106.5 FM Accra Facebook no aya SOMPA 106.5 FM Accra na uduru ho abohunu in fact emu odewu ono wada fo ma wa mo oh in fact wa pompono pa enti no no ani nua ba baki ene wa cheche nsem no sane wono no ehu no ene ne wono nso wosusuo say wo mo prosifo na o chese inspector kra abone nua ni bi inspector mu ya no kra be ye hwehwemu no wono nso abone nua ni bi a akoya awra hosempa be de wo ka say emu odewu wato aya anom e wono ho a aya awra hosempa abusia yefi awrahu seimu na yanto asam no so ewo nsam foforo mu mfimfini matamu eho na yade wutu fa se okwade abrehia ma otu an nsam ogyabum akwakopi na ekuro baako eno no ewo mfimfini mantamu a yebo odini a ade baako ade betage wonam ene wawunim kasoa CP na wonum se kasoa CP no ne din ankasa ana se ne kurosi ne bedwa no eye gomua esaba ekurom opani kase ya wonete adwaso ewo gomua esaba kromu a
wɔnom frɛ no kaswa CP ɛyɛ nana bentum ɔkyerefo a wodi kan yi nana yi atoto srɛ mpanimfoɔ wɔnom a wɔm ka bi wom afei wɔm a wɔm nsɛm yi agya wɔnom timi ɛkyɛ adeɛ sɛ police station bi yɛ mpanimfoɔ yɛ sɛ wɔnom sie ɛde ama kaswa CP foɔ wɔnom sɛ wohwɛ ɔhamu nkyekyɛmu a abupan pɛ sɛ aduowɔtwe 80% aka kakra bi na police station no ne awie enso no ɛkamea yɛ sɛ mpanimfoɔ abubu nnua mahogany wawasa pele wodum ɛde ahyɛhyɛ wasom a wɔn abɔ wɔn a wɔnom nya wɔn adwene sɛ wɔn bɛto aso de ama wɔn enti no wedia wɔn toto srɛ mpanimfoɔ sɛ wɔn kura wɔn sɛ makura ne akyekyedeɛ ɛka kyerɛ mpanimfoɔ sɛ police station no wɔn mɛto aso na wɔn complete ɛmfa ma wɔn ɛsan sɛ wɔn susu sɛ ubepie mu ɛwɔ gomua ɛsa ba kromu a dodoa na afra ne kaswa CP na sɛ police station ɛwɔ hɔ no mu a empo no ɛbɛbɔ adehye hu kakra ɛma sɛbi mpraduasa ensɛm bi anasa niema bɔni bi a ya ɛkɔ so bra ne bra no ɛwɔ mpɔtam hɔ no ne nyinaa ɛso atwa nana ɛde sansɛm nyinaa ɛto dwa ɛwɔ abra wɔ hempɔpro a wɔno ɔte adwa so sɛ gomua fɛtɛ ɛhene ɛna afei wɔsa so ɛyɛ twafo hene wɔkɔsra wɔnom ɛyɛ nana abɔ ata okosra wonom en wodi adisrede eto yese mpono nana so ensa betumi asoso a se empani se entahire tamienu ekabomu ana yapiminti wono so enfa ne nsa mesom na wonom nyina enye pempen so anankoro na gomu CP police station a eya ka ho no wonom so etumi aboa asom amoma wie ana wada police station yebese ebewi na nyama ko ediri aka komiti wada to nan meni na yamwa nanga yetu police station afi na wodi am if the castle police station the one now if you themselves but police station will see you am going to do what you know man we is absolutely miserable what should report to my doctor say you really why don't should go to them they be a bank eti yes as police station one if man fit yourselves castle if yourselves by any one fit yourselves and yourselves instead they keep that you do now e be boa it's on how I want them that's not anything you don't want to buy I don't want to share that's on the we are creating another is our who's a bit of man over to know that one say once we have to go to the if the man has to go not now and then in the that in share the biara obia what kind of nature how go we know what air position e mo na boa opani okasa yeyi eyanana bentum ochefo a wodi kan ozikro a wono wote akonwa so ewo gomua esaba kromu adodo na efre ho kaswa CP ene wode adesrede yi eto mpanifo anim eno achi no ena nana abo ata a woye gomua fete hene wasanso eye twafo hene a wo gomua achempem nananom achankonwa wono so ekasa ye kire mu se mabesra mu ena mode madesrede ato manim nti menso mehya mobose de metimi bia meye Moankasa mu police station say no 80% done no mo de ho nsam eto manimi mehwes se ye betumi aye ho bibi afen so na na se okaka nani no wo hu se eye basic school e wo ho no no eye aban de no eno so eye atete apro apansam eno so woka kire mpanimfo se wo kwai wo mo hwe nanim ene se wo betu bofo na wonum nyina etumi atu anamo abankran ha aba de enimpanifo aba be di hu nkoma na se obeye afen so wo kono wonya won mu kwa so mpa kase ene ne nkoma twetwe ne sei enete kabun bambo ya da nu nya so de inam na se obi di tutwa se ma na obi o de to go police station e go report to police station we see ya da nu nya papa obema police fu papa pro we bunya ma se oloko obi ye bibi okogo bi na o de internal into go police station nya bibi ape atara se go self water into to anamo go police station e go report no watching papa no one in family ko ego intimidate studio de what you go for no abohwe na mwa order be the na police station where you be and son akwa mo edo go to the man amon osa de no hia papa ntina na no wa motu ho wa baka nana bintu wa ko wa bohwe bibia the state of police station bibia na we be order be the na wetua we anu ansa na akwa mo na edo opani a wakasa yeyi eye nana abo ata gomua fete ema hene no wasanso eye twafo hene ya wote adwaso ewo gomua achempem nananom atrankonwa ene wode ne nsami etudwa ewo abra wone ne mpanifo tietia won chacha mu ekopie mu ewo opani kase ya wono so te adwaso ewo gomua esabe kromu a dodoa na afre ho kaswa CP wo hempopro nana bentum okyerefo a wodi kan ekwasra wonom ena sankomotwetwe nyina ekoso na yeto so na ye de ewura amanyesemu kakra olonyamfo Kennedy akompreko Japan akane no
Now I am Rasibajani Edema this year or Ascent Central Bato Empesiaso. Say, when the trim Esan you say, or pursue the MPP, Amunukunu and Nimu, Nafu, Frank Adama, hotly to me, Edifree NDC4 and some more. And no, and I'm so Amapani Wakasa. Then Casa Jina say, Nanu, yeah, MPP 1.4 across Setana Ewa Lisa Hotel. No one called you party in one. One day I told you, say, NCBA, no one called you on Franca to me. Now, on no sweat Miabwa, and ya a brebebre, Savay obey me, dear Bontois, Nania, air cost to a party in the moon. What make a party for money in Nadia Bomu, what me out to me at the free MPP for NDC4 and some more. And no, and I can't dear compare for Japan, Akasadia for what you say. Send your more young one, Sabre, Nanka Canenoa, and Quebec constituency election away, and Sanya region, Akoyi national executives, and some put any Akoyi, a presidential candidate, no. Now one more way in a go, and some Akoyi flag bearer every year about the and penny for a baby party no anymore. Sadiano, and your crown, or Kaya can say, and yes, Sadia. The Edmond Babaye, one more periphery, emblem, then I'm so ama Akumatoyemo etimiaba. The right thing must be done. You see, people were not happy and did not go out there to vote. We claim that it's our own party people who refused to vote. So why are we taking decisions that to annoy them again not to come and vote? Do we really want to come to power? The power belongs to all of us. It is not one person's ambition. It is not one person's wish. If it's one person's wish, then he alone should do it. It is not. It's collective. So I'm pleading with everybody to come on board. But there should be fairness. That is all I'm saying. And no one I made periphery, and no one in Madia. I feel was I can be to such as say, party no baby, I will engineer, Womukita, Omuhiano, Asumdie, and in Kabomu, Anyasa, one baby cricran. We are behaving now as if you have read Plato's well. He said, justice is in the interest of the strongest. We are not in the Plato's ideal well. We are Democrats. So there should be fairness in whatever we do. No, of late, the party is behaving as if we are in the Plato's ideal world, where justice is in the interest of the strongest. When you do that in real politics, in the democratic world, there will be confusion or chaos. We don't need that. So I'm pleading with all of them, those in a position of trust, to make decisions that will bring future peace, unity in the party. But these kind of decisions that they are taking, we have to be careful. It's not good for the party. Sir, Niomu ye pa de e wose ye hwe ye sanse enye ema monyokuo no onumnyafo Kennedy akompreko e Japan na wasansensem na hono eno raboache Japan enso ekasa ye enupo no SOMPA fidie kase yesu afọ God and country dwumadie so eno wakasa ye professor Kwamla Bochi efre no a obi sanse aso oraboache Japan yi de MPP amanyokuo mpanifo pese wonum dikan ye edikan ekoyi ade eliti ansa na wamu wi amu abayi ne nsa wamu wi amu abayi ne nan wamu wi amu abayi ne hwene no omba wi na ne ni ti na omu de asiso no amfata ebeboa na ene wose wono kura no wura bo ache Japan wose wono kura no odwene ho awante ase sebi mpradu yasan wo yisu burafo bi kura ase de wo mo ye no eye nonsense de ma no na sasam nonsense na waka ye no ana ma me Jennifer Quinn wono so ene opani kwancherefo abedi akira wodan kitahudie ho ensema no ewo MPP amanyokum wono so ebe fie he ya ene wose hwe asama owurabo ache Japan ka no wono so mu enye ye esan so owurabo ache Japan ka sebi mpradu yasan ye ka obi e wonim de power ku animu anka wo ya number 1 ene ye eba no abakwasam ku animu anka wo ya de nanso no asade nansan wo ya toto mboa ba park so no se na no kura no MPP mpanifo nyina ko meeting wa ma na sana nonsense je ni bottom a wo de bebra stiga na adihye nyina enti wonu de wo hu ni se de wo be kasa ye e wo SOMPA for God and country dwumadie so e na anu yi e na ma me Jennifer Quinn say asemu a owurabo ache Japan e kan ye no wonu wankasa no so hwemu a wonu obetimi akira de pa enti no wo mu MPP amanyoko no wo mu mpanifo ba ko bi wo mu a wanu mutimi kira de ye wo mbafo na ka ho no omo so ate etimi asua bibi de afiri ni ho na nde na nko anim kura se sasam no obeka no ebe ye bomb baby approach yaba ya de nonsense o yura ba cheja and mine na ka 5 days patriotic institute no me kura ma suggest am general secretary say come yura ba cheja ko o historian pa do be mo MPP history but no nye show sa da e wa ma me bi kra wa ha ba ma bi dada no correct nti onu say no me ma suggest am general secretary say o metima na be kira de woni yura na no obribo ahe nso no yele onu obetima kira obi o te Chelsea obi o te Arsenal yura na no obribo ahe oni sa history ni aba cheja ko be mo bra o te MPP USA na do ba ye no onu kunto ko o chise ye de ni sika o start
$25 or starting in America history. A rich history with me actually party for will be the finest lecturer. Trust me, I respect him for that. Me akoma shiana catches of the way of my history already. But classroom never try a day. But to be honest with you, or try what they now so your party. Go do baby, I overcast our position. One to be on party history. You are what nonsense. No matter what the any what they're morning in our table. Sada no kwa maybe to send nonsense in the bottom of a country we are saying. Send what nonsense a simple push the bottom of you are good whatever my Abusia asamna nye Mami Jennifer Queen Sompa kasiye so Sompa for God and country so ena obedi sa enkomo yi Abusia na KJC Company Limited ene ya kan for di ama wo adansi ene ma papa akache ene ho enti no ope cement iron rod ope ena do ansa tia kwa bako ekwa kwesi infinity mechire upe inchisi bia ebi ewo na kache a obenya bi enchese ya de bodan so ema edan etiapo ese wotepa cement no de odi twa foundation a ema edan no fapem no eye very strong eye na KJC Company Limited ene ya kan for di ama wo enkrobata no dosso Ghana mantam dunsi ene nyina ye wo bebia ye duma penti sentiosi wan mo aboy abaso penti court of one so abowa mo abaso na chese wan mo aduma so ani abaso bone de bebre and waje 0204 355 040 0204 355 040 na KJC Company Limited ekuoba sempremo no frɛ wonom na oba aboso so na nyankopon ya dom na otua aka obemo mona wo mo no eye secure sanitary pad eno na wasa wode mo enti no sɛde nyankopon aya ade no na o first 3 days ne de o se wo ye hwan aya na eba bebre pa ebi de eba bobobobo wan hwe ya no animu ya kogu ase eba sa na ma ne bi ntimi sha white by say we use secure sanitary pad ya o first 3 days no ase forget am wo betumi just train na dia skin white kama papa na minti no ewom no ene pe kwati minti e ma feel very very secured na ye said ye etie no ewa enti ne anim ni etre na afei na taban no wo de tale side and side no so so white by tre enti empepe mfa ho no leakage ye secure sanitary pad ukọ dwaso na wapebi ato na kumasefo abonko mama excellent cosmetics edum PZ Kwada so taxi station ho mo frɛ no was 0243 862 158 0243 862 158 na wa secure sanitary pad ni bi endpoint homeopathy was wo mo na di kan edi homeopathy no esa yade wo ye Ghana ha sei one mo de abasobɔ no bebre ene yade ama wonom wo ma da manti ye twa ye hutew ni agi aboafo nkrato yaba ye ba ensam foforo etwa so Munde dinam se mena foreign call. Hello papa, what do be a new? Se me feel London, eko US. Na no crowd who cry from me mama nia. Na papa mo what to say? Awurade aduma haboko. Na ko jejesi, eko bosem penemo. De woton adansi ho niam no so. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Eko ba, mesi wo boduma kra sre kane no a. Na wodru US won so manfo bondin sa na. Hey papa, US hakura de. Na ko jejesi Company Limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adansi ho niam dia. Obia se na ko jejesi Company Limited. Na matese wo bie depo kasie bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adansi ho niam. Na eye no kura papa. Oh, no kura pa. A police station in Chenhua. Hey, ekuo ba sempre mo no. Onye mereda. Hwe, we kura no miensa mua ene obi en foforo yawo. Ba ko obu akwase paase kumase. Ene ba ko so pokura se nkran ha. Obi ase na kodo desi eye bemaba e wo dansi mu. Waton cement, iron rods, banding wires, and adua plywood and just said the board dance ro. Te se bibia e de hye e dansi ase de ko wie. Depo no nyina so eye tufo bo. Wodu ko kra mu a, wodu ko ja free. Akra wuyi kaswa depo ene pokura se de no kra to nkyɛn a. Wosa wobu akoteman, Tantra Hill, Iron City. Amanfrom wasa bie depo kese so e wo Koshiman Kumasi sepase depo kra da nkyɛn a ebi so magazine road head office no wa bie depo kese so e wo da de ntam edwe so Accra road from opposite Alhaji Salia ampa ba meboshen tano so breman na manfrom
numbers of man for the free 0244 313 752 and 0244 41 93 93. Nana Kujesi Company Limited. Hey, Kuaba Simprimo. Hey, Mido, Edrano Pawutimi to Boise, Echichusi o. Do. Na so ni semidie, me the Yas toothpaste and the brush and the chumisima minya humka. Sentina ya boko yi na me die me all time favorite. Yas herbal toothpaste and then the brush. Abua me ama sesei, menum so a enwunu anasa de ehia. Me selfim me biem. Na wo hwasa me se ayo fita sesrecha homa. Na et brightens. Yas whitening toothpaste and then the brush and then me di chimisi. Entina wo se efe. Na Yas total care gel toothpaste and then the brush ni die. Ebo wo se ho ban. Demu ni nyina. Ema wonum ye sham. Oh yes. Enu krotrodo. Yas herbal, Yas whitening, and Yas total care gel toothpaste, and then the brush. Abuzian chamfa. Sawo pedudu tu e won kran ha. For Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited and the Yas toothpaste mo ahudo and then the brush abajaso ababuaye. Kweku, minim sawayeshi. Me kraman nani. Now so ebony show one embasso. Malehon sapeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only give you is a condom. The condom mulia then it's not on, but don't support as a condom. TV Emma Aketuapa ewo mo ankasa yeto asam no eso ewo nsam foforo mu a upie mo ewo Kumase kwada so a Methodist asode ya wonom ewo ho no kwada so Methodist Bethel Church no no eye kwada so circuit wonom de dwumade bi hihye so a wonom se eye Maiden Sunday School Teachers Conference na dwumade na se no na bawa beidu yama ne boni kopie mu ho no mo a opanikasi a Sunday School fo nyina wonom ewo kwada so no eye Methodist asore no woda wanom eye Mr. Set ata Mensa Senior wakasa ye ede efutuo kwama Sunday School achechefo nyina se mu begina mofra na anim abekere wonom ade a aye amususu hwehwe ntoso dodo ubonsu obi nu atimi aka na no ko obi wo hwanu mu asade ne mawura ebe wo mofra ye aninie afensu wo musua de e wo fie esan se John 10:30 I my father awan e na ade bekere mofra na sanso sua ho ade kwa akiri e mofra ne bi wo hwanu mu a asem bisa wo betumi abisa no uya cheche ni wansua de wankasa ogina na wankasa what shock enti na futu a wode koma Sunday School achechefo a bawa beidu yamane boni etu bi esom yin eni now you both have a disciples teaching everyone to know Christ. You both and say your church and friend them. Omo Jesus. Na ya nso ya be hunu Jesus. Na ya dwuma ya no ya tima hyemu kena. Se na be ya betumi aye adwuma no ye. Na ya hunu se asafo no eta ya chinti ya nso ya mo homode. Na ya ni adwuma. Enti ya na etaka bibi say wa o church enkrofo no onso church ho ana. Enti wo matu asempa eti aduonu nan. Na ye Jesus Christ na wo ka. Wo se mo Pharisee fo nya twonfo. Mo so aso anema kanchemu de so aso ankrofo. Nanso mo nsate akora mo nya deben. Mo mfa nso. Enti me baba be kanifo a ye me dada sisi anu mehwe se ye bekoso nya church achefo no mo hu se omuduma na omudi no. Enu achi no na Sunday School achechefo no bi nso eche woni so eche won panimfo se wonom etimi ayentete ente se de ama wo mo ekwan ye won befa so won be kire mofra na de no mo nso anyini abeye empanimpa wo mo so ensem a wo mo ne ba wa bedu eche ye ebini
And the person me the best Sunday school since a date up to now. The end of the Sunday a date they sing there over 30 years. It's a man is a I put it on the Bible. I don't know no the egg map. I put up a bob in the Empire Mammy. Listen, the medicine walk Sunday school man and listen. The TV said the people of far foot to ever go. The person in this time like this I will be there. And church and I a difference. And a new teachers in incoming teachers are also so they can this never be as I don't know. So what fun no person said in the fire about my so you put my best in and so most what we say chairman so we so bad because about we are so pa ebeboa maiden edition Sunday school teacher conference ekoso ewo kwada so better Methodist church no na sansem nyina ekoso abawa bedu yamane boni a woto nkra free asantemantam sum yan brane brano no ode sum yan ye to ansem ne so ne de ani akire mu ewo famgo ene eho enkobobo emo opani ya oye Kwapani Kwanchefo da National Petroleum Authority ano eye lawyer Eduji Tamaklo. Wona nsema toja kacha Ghana fo nyina se ehu bia enim ayamhihie bia enim. Ayamhihie bia enim se amanfo se o Iran ni Israel ntokwa yinti no ase Ghana ha yamhihie esan se petro ho be kwa atwe eno so dabi. Ene ikura mpo a ntokwa igusu gina mu denden amanfo pata ho won se wo mpata yi. Yewo petrol no yewo bebre yewo over 200 million liters of petrol and diesel no so yewo dodo no a bro 150 million liters I bet me krampo yanya hwe kra yesi o we de yempre bi kra nhu ho kra no bosumi mienu de e bet me ede yen akodru eno ti Ghana fo se moda eya amona. So I can assure the good people of Ghana that currently as we speak we have enough stock or reserve to last us beyond 2 months. And with all efforts, we are confident that we wouldn't have any problem with supply disruptions at all. We have for petrol, that's almost over 200 million liters of petrol in the country. When you look at diesel, we have in excess of 150 million liters. So these are enough stock that can last the country for a long time. Enti yewo bi bebre egu ho ma obia eyemo enhyehe no we eye lawyer Eduji Tamaklo pani kwankyerefo ya oda National Petroleum Authority ano. Professor Mohammed Hadrat Yusuf upiemo ewa Kwame Nkrumah University of Science and Technology a KNUST a wachira de na de wachira no eye economics wakwada de yie pa ewa economics mo na empanimfu a wanum nyina eye professors wanum hyiai ena na wanum ekasa echeche wanum ho ade ena Professor Mohammed Hadrat Yusuf ekasa ye kire mu se bibi eha ne kakra wose Ghana ha sei no Bank of Ghana art no wose wanum eye nsakraye kakra wom afei Fiscal Responsibility Act no so eno so wo munya sakraye kakra wo mo se ebeboa ama ekwan ya Ghana ye faso ebo ye besia eni kwan ya faso edi no eno so etumi akoyie se de ebe ya ebema economy ne so etumi agina yie wose wohwemu a ekwan ya Ghana fo efaso ebo besia ne se wohwemu a eye ohemu nchichemu ebupan edu afen so ekwan ya sika no eba wanum tesetesemu we nkwa ha we nkwasha ha no eno so wo ha mu chichemu be ebupa be ese enum enti no wanum hye necessary act yimienu a wo boss we eye Bank of Ghana act no and Fiscal Responsibility act no wanum yansa kiraye kakra wo mu anko no Professor Hadrat Yusuf no enko gidise ebeboa na ne kasa ye mu no enu wo kire mu sei sedie ebi wo hɔ no mu a eye enwumakuo adantemu enketwa eno no ye kana small and medium enterprises no aban no ani nkwa wo hunti aya na empempi na wanom sedie bi a wonye jiska kakra eye to a aban nya firi wo hɔ de so o man yi mu no aya na ekɔ kakra esansa wo so sankofo mu no sa wo mu a wo small and medium enterprises no wo so wo mu yie na wo ma wo mu akade bisia no wo mu hia wo di hyemu de ma wo mu no eno no wo mu so adwuma no emu pagya
na wonsu etimi enya sika kakrankra efiri wonso a wode sasemi atudwa watsoto sra amane se wohwe African Continental Free Trade Area na wonhwe se obema enwuma nkese adantamu nkuma no womonso enya ho fasodie papa se de beya ebeboa Professor Mohammed Hadrat Yusuf edi amaniboi etoto sra aban afe yentwa bosompo na yenko abrochimemu yekọ abrochimemu a na yekọ Minnesota eho ene yekọ akogine na we America memu FBI for ye wo ho e de atoja kire se abrantie bi a wono wo fa mrahye ne nsem ekoku mrahye bedwani baako awo ene ne kunu ewo ho na woku wo mu wiye no wo fa mobile phone ene wo test ne yire eka kire ne se prepare for war just won nya na adwene ye pa no brace for ensa no na abranti aye kana semini din e de Vance Vuelta na wo kire se wonya mfinhia no aduonum enson 57 years na wako Democrat House Speaker aye friend se Emerita Melissa Hotman ene ni kunu aye friend se Mark enano memenda ye twam ya na no ena wo mo a eye asem no mu enhwehwemu wo mo eye asem no hwehwemu a hunu se se wakodi a woni kura wiye no wiye no ene wo fa mba fon san ka tene yire se djuma wakodi enie eni ti wo mu nyina wo mo nka mo homom na wo mo emprepare esanse de de akire eba no eno esoso pa bambafo e kire se saade ya oye kire se wono ankasa mu no na wadi kan abone trim kire se wa prepare ne ho kura to hodeda esu wa kwa kodi bone sa no wiye nso a obi kan sa exit point ya wa ye ni nyina benkum ni fa also so bibia so kama se na be ya obi a anka obedwane se be ya obi a entimi enso ni mu nanso empanifo aso ne pechi ya ode no ejina mra na afi wa kire senti a odi bone fosem sa na mra no enso ene no akwanhye abusia kase no asi afei no aso afidie na ensema ye de soma na no pai ebi ene sei ukopie mu ewa asante data no a papa bi efe ne se ya badu adodo na afre no emu odewu wonsu se prosifo abono akuno ya wre ho sempa odekro ya wono so ogomua esaba krom adodo afra efre ho kaswa CP nana bentum ochefo a wodi kan wo toto sere se police station ampanifo de won sakan 80% done edaso si wo momra mawie ma won onimanyafo Canada compre ko Japan and etoto sere wo tere se ne yekoso MPP mu no perepere ye ene betimi aboa won entity ekwa de ma Sunday school achechefo a wo nya e wakwada so better Methodist church mu ese wo mbekire mofra de a wo ni kan prepare wo hu yi ensem no na ahodo bebre eka we num ho ena nana kwajeje si company limited na davroma wo so yasene e ma ye de bre wo pe na do plywood nchese de bodan so ena afi iron rods binding wires bibia de shedansi ase e de ko wie no e ye nana kwajeje si company limited na kache ena obenya bi watore ho apete e wo man Ghana mu ba bia se woto adansi ho niema e de fini ho a wasan di guka mu adi goja ofri ekwo ba sempremo ne ode ho dan no a otimi buwa wo e ma oda yeso nso besi dan no eba mu no na dawroma e na wono ebe so yasene sanso e na secure sanitary pad wono nso ebe pia yen bebo yichidom e ma bibia etimi ekonkan secure sanitary pad de e ma no se no a na wonpe se wondu amo bra ye mu sa no a ne ebetimi aboa ho ana ne etimi boa ho eso so ano no eye secure sanitary pad eno na ebetimi aboa won pa eno nti se wokọ dwama so na okope bi ato a na oduani akyem mu apem secure sanitary pad eno ene papa ebetimi aboa asante mantam mu amope bi ato no eye mama excellent cosmetics na oduani akyem na okope bi ato ewo ho edum pz anase kwada so extra taxi rank wono ano na wakope bi ato ewo ho afei endpoint homeopathic clinic wono so adawroma mebo ne presen empremier nsa wone boa ema apomden no etimi ekoyie pa be ma de mese ukosina ni mu a eye awusi mema nyina anamu wono mo ena eboa wo ama mema yo etimi abamu na afi awo nso mawawade enu mu a o matimi aboa amoanya eba ni bi na massage and physiotherapy ya so ye nso ntino se ntini mu asisi na moja ntimi ni akoba na da bia wote ya waposo a wokwa etimi ahwew ni yi sa ha yi nyina e de afiri ho woni ma da romanti na wo mo ebeso bi na kase yi etwa ne ho ewo
Efri Sompa 106.5 FM Accra no eje ne ho secheremena e wasantemantam e Sompa 93.1 Kumase Ayuko FM 100.9 Kumase Adamfo Radio Ebutu Paris France Abrochimemu a wonum so mu epetenye Takwa Sompa 101.1 Takwa den so Sompa 103.3 Tachiman Sompa 106.1 Sunyane so Sompa 98.9 Nkranza Sompa 90.7 Domaso Sompa 101.3 Afen wudi koda no so ye wo hono mo a wote yenka efiri ho Facebook fo so yada mo nyina mo ase YouTube no ye wo ho www.sompaonline.com website wura ataboaten wa kuchire de agu wano mo akwana kwakenka bi na Facebook messages kakra wo hano mo a ye hye ede adane de amawo na akua mo aboaten wo say what the happy belated birthday eko ede ama no ankasa Emmanuela Mefo was a student ewo Methodist University Ghana was say eno na ye wawoda nyankopon enhira ye fafidi kese so ma awoda papa we efri nana akua mo aboaten Abrekuma Central eno wode sasemi ebaye rank Rahim Rankin enso ebe my good morning Mercy Tieko wono so eba ha behwe ye wo hene na message bi obema ye good morning na honorable Abedi Kwada Sukumase or say good morning champion enjoying super weekend news with and life and clear at TKD microcredit services at Bushen yo yeda se papa piaga ganso ebe ye akura ya yesusu se prosif we abono ekuni eno ho ena piaga be ye no watching you live and clear at Ahafo in Mem Starboy no ono so dia we dey by Dr. Baomiaba Nab wono so ose nana ekuamoa boaten Abdekuma Center yo makenkan e wa hanum yeda mo nyina mo ase papa medini abena badu adepa kofi anope menen obrempon nana kwaku ampoma ya metiefo nyina moniti a enyado